Dè? Dè thuirt thu? Dè? Seadh, dè? Dè, dè? Dè thuirt thu? Cuin e? An-dràsta. Cuin e? Dè thuirt thu nuair a bha mi a' leughadh a' phàipeir? Dè thuirt mi nuair a bha thu a' leughadh a' phàipeir? Sin a thuirt mi. Dè thuirt thu nuair a bha mi a' leughadh a' phàipeir? Cha tuirt mi càil. Thuirt, gu deimhinne. An tuirt? Thuirt. A bheil thu cinnteach? Tha. Ah, chan eil cuimhne agam. Tha an t-àite seo gun a chur ceàrr sa cheann. Cha bhi dad a' tachairt uair sam bith. Thàinig bhan a' bhanca an-dè. An e sin e? Thàinig bhan a' bhanca an-dè. Chan eil airgead fhèin againn. An e sin na thachair an dà latha mu dheireadh? Thàinig bhan a' bhanca an-dè. Bidh fearann-èisg ann a-màireach. Cha toil leam iasg. Bidh air bheag measan cuideachd. 'S toil leat measan. Chan eil sin gu diofar. 'S e dithis bhoireannach òg, àrdach, sassy a th' annainn. Tha sinn aig an aois as fheàrr. Agus chan eil dad nan inntinn ach a bhith a' ceannach kumquat bho bhan an èisg. Bu chòir dhuinn a bhith... Dè? A' dèanamh rudan. Dè seòrsa rudan? Brosnachail. Cunnartach. Sexy. Bu chòir dhuinn a bhith a' tighinn beò air an òr. Tha sinn beò air an òr. Tha. Ach air an òr rasanach. 'S e an òr tha bhan an èisg a' tighinn a-màireach a th' ann. 'S e an òr cuir air corraigh a-rithist, ged a chunnaic sinn mar-thà e, a th' ann. Cha do rinn sinn sin ach an aon turas. Dè? Cha do ath-choimhead sinn corraigh ach an aon turas. 'S e am prionnsabal a th' ann. Tha mi airson a bhith beò air an òr bhrosnachail. Tha mi airson dùbhlan a ghabhail. Tha mi airson rudan cunnartach fheuchainn. Ah! Dè? Dhìochuimhnich mi air m' fhodail a chlàradh.